pran jua. Anai yơh jing yơh lĕ cái mức độ ƀing ta kiăng kơ dŏ brơi kơ Ơi Adai. Dôm pă ƀing ta dŏ brơi kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ dŏ brơi kơ Ơi Adai đôč ôh, samơ̆ Ơi Adai kiăng ƀing ta dŏ hăng abih pran jua. Tơdang laĭ nao kơ tơlơi dŏ abih pran jua. Hiư̆m pă kiăng laĭ kơ dŏ brơi kơ abih pran jua. Abih pran jua tui hră pơblang. Laĭ nao kơ sa čô mơnuih hur har biă mă yơh amăng tơlơi dŏ brơi kơ Ơi Adai. Hur har amăng tơlơi ñu dŏ brơi kơ Ơi Adai. Hmâo pran kơtang biă mă yơh tơdang ƀing ta hrăm tơlơi dŏ, čang kơ dŏ brơi kơ Ơi Adai. Hlak anŭn kâo čŏk čơđai đôč. Năng ai kâo 9 ƀôdah 10 thŭn anŭn, hlak anŭn ñu hmâo, năng ai ñu hmâo điện ñu đơi ƀă. Samơ̆ kâo hơdơr glaĭ rơnŭk hlak amĭ ama ƀing ta anŭn. Amai adơi ƀing ta anŭn. Hlak thŭn kơ ñu tơkeng anŭn. Ka hmâo điện ôh. Ô, laĭ nao kơ tơlơi hrăm dŏ anŭn. Tuč ta phui đeng đôč yơh. Đeng yô ƀing ta đôč yơh. Samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi ñu hur har dŏ brơi kơ Ơi Adai. Hăng abih pran jua. Dŏ kơtang biă mă dŏ. Dŏ hmâo pran biă mă dŏ tŭ. Dŏ hăng abih pran jua. Abih tơlơi pran kơtang, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo thai, Ơi Adai brơi ƀing ta anŭn. Ơi Adai ƀu kiăng kơ ƀing ta pơdŏp, samơ̆ Ơi Adai kiăng ƀing ta dŏ. Yua abih bang tơlơi Ơi Adai pha brơi ƀing ta anŭn. Anŭn yơh Ơi Adai ñu mơak pran jua. Ơi Adai ñu dŏ hrŏm ƀing ta, pha brơi ƀing ta tơlơi mơyun hiam, yua ƀing ta thâo krăn yơh. Abih bang tơlơi ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ đôč đač ôh, yơh weh. Tơlơi ƀing ta dŏ brơi kơ Ơi Adai, hrup hăng tơlơi ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai mơ̆n. Hră boh hiăp laĭ mă. Hlơi ñu mă bruă kơ Ơi Adai, gơnam pah bơni ñu, tơdah ƀing ta lăng hră Kôlôs črăn 3, jơlan 24, ta ƀuh glaĭ. Dôm tơlơi ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, sa hrơi tơdơi ƀing ta či hmâo glaĭ, gơnam pah bơni soh sel. Yua anŭn yơh čang rơmang Ơi Adai ñu djru kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ thâo krăn, ƀu djơ̆ lĕ kơ dŏ brơi kơ Ơi Adai, yơh dŏ brơi kơ Ơi Adai hăng abih pran jua. Lĕ ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, wă tơlơi khăp pap dŏ hrŏm rĭm čô ƀing ta. Kơ brơi ƀing ta anai, pơgăn rơbeh kơ pơhiăp Ơi Adai. Tui hăng tơlơi juăt lĕ rơ̆ng sang Adai ƀing ta tui pioh, pơjuh tơlơi sa amăng rĭm blan ƀing ta či ngă pĭt ƀơ̆ng kơ pơhiăp klă, kiăng kơ hơdơr glaĭ asar Khua Yang hmâo čah laih, yua kơ tơlơi soh pô kơ rĭm čô ƀing ta. Črah Khua Yang hmâo rŏ laih kơ kiăng kơ yua kơ rĭm čô ƀing ta. Kơ anŭn yơh mông anai, ƀuh nao ƀơ̆ng kơ pơhiăp klă anai. Kơ ƀing ta nao, ƀing ta hmâo tăk mơ̆, ƀuh, dua tŭ, čuh tŭ, ƀing ta hmâo ti kơ Ơi Adai. Ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, kâo đŏk amăng hră boh hiăp Ơi Adai, hră 1 Kôrintô črăn 11, črăn 23 truh črăn 26. Rô dŏ 269.